Nzoih daaih mbuo souv jienv mbuo ceng mbuo njoux Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv Yesu heuc mbuo daaih lorz ninh oc. Daaih lorz Ziouv Yesu, maiv dungx dangh gorngv. Yesu nyei nziaamv haih nzaaux meih nyei zuiz. Ih zanc Ziouv Yesu caux mbuo yiem naaiv, mbuo zuangx zuiz-mienh daaih dauh dauh baamh mienh haih duqv njoux. Ziouv Yesu, ninh duqv gorngv mbuox liuz mbuo, mbuox liuz mbuo, maaih maaih lauh ninh aengx oix daaux nqaang oc, mingh wuov jiex Oregon, maaih jauv mingh wuov jiex oc, liuz taux about 1 a.m. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei, laaic gorngv ih hnoi singx nyuiz naaiv nzuonx daaih kouv daaih, gengh bueix, gengh njormh, njormh ninh gengh gaux nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Liuz nor, ih hnoi mbuo mangc taux nyei, ih hnoi nyei hoc dauh oc, hoc dauh mbuo gorngv motion sickness of the world oc. Mbuo mienh waac gorngv, mbuo guin naaiv lungh ndiev fai oc, mbuo guin naaiv lungh ndiev. Jangx taux oix hnoi, oix hnoi Friday, Friday mingh wuov jiex, mingh wuov jiex oc, mingh taux mbuo aapv beiv jienv mingh, mv nyanc hnaangx hnamv jienv zoux gong wuov nyanc liemh deix hnaangx liuz gaux hnyouv sie mingh gau, hnyouv sie oc, hnyouv sie daaih maaiz deix ga'naaiv nyanc. Maaiz ga'naaiv nyanc nyei wuov, ninh niouv mv yaauc nor, sieqv dorn gamh nziex gorngv, gamh nziex heuc mbuo po wuov bun ninh niouv naaic. Liuz po wuov daaih nyanc nor, mbuo ninh niouv naaic, ninh niouv zungv taux norm accent mbuo mbuo daaih mv nangc daaih wuov gorngv nor, mv henv lutv oc, mau lutv nyei mienh, niouv lutv nquin nyei mienh, bieqc lutv nquin nyei mienh, bieqc mv duqv daaih mv siaau daaih ninh zuqc po naaiv zuangx mingh daaih mbuo niouv jiex oc. Jangx taux mbuo nyei naaic, mbuo zunc baav naaic mbuo mingh haaix ndau naaic mbuo nquin lutv naaic gengh, mv henv nyei mienh naaic gengh nquin hungh hec gorngv oc. Oix zuqc nyanc jienv ndie mingh. Gorngv nyanc ndie yaac zingh nyuiz buoz-njormh gorngv, mbuo nyanc ndie buoz-njormh mv haih duqv ninh niouv lutv ninh zingh nyuiz nor, mbuo yaac mv haih duqv nyanc ndie nor, daaih zuqc niouv lutv oc. Laengz zingh Tin-Hungh haic. Naaiv liuz mbuo mangc taux, ih hnoi mangc taux hnangv mbuo nquin lutv nor, mbuo nquin cie nor, mbuo bieqc cie daaih baav mienh naaic, mbuo mingh haaix ndau mingh haaix nziaauc naaic, mbuo gengh nquin cie oc. Mv gunv jauv mv ngau, mv baac da'faanh mbuo duqv zueiz jienv maengc bung naaic, mingh niouv lutv naaic da'haiz hnyouv munc longx nor oc, zoux mv duqv naaic. Mv baac mbuo nyei baamh gen nor maaih camv nyungc jauv zoux bun mbuo, mbuo maaih motion sickness naaic, hmuangx gorngv mbuo gorngv mbuo longx nzengc wuov, hmuangx gorngv mbuo nquin nzengc yiem mbuo nyei maengc. Yie nquin nzengc yiem mbuo sienx fim oc, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo jiu-baang fai ni oc, nquin nzengc hmuangx gorngv mbuo longx nzengc weic naaiv baamh gen nyei jauv oc. Liuz mbuo mangc nyei Ging-Sou, yie hnoi mangc Ging-Sou se yiem Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang 19 yiemc oc, ninh gorngv, If we confess our sin, He is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness oc. Ninh gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz, caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih oc. Longx haic oc, yiem Ging-Sou bun mbuo duqv buatc. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei, ninh za'gengh baengh fim nyei guangc mbuo nyei zuiz. Mv gunv mbuo haiz mbuo nyei, mbuo ganh mv haih guangc mbuo zuiz bun mbuo ganh, weic zuqc mbuo ganh zoux dorngc haic fai ni, mbuo ganh zoux dorngc mv puix Tin-Hungh haic fai ni, mbuo ganh zoux gorngv mbuo haiz nyeiv haic fai ni oc, Tin-Hungh ninh gengh ziepc zuoqv nyei guangc nzengc bun mbuo mi'aqv. Se gorngv ninh kungx guangc nzengc bun mbuo hnamv zeiz, ninh aengx fioux mbuo benx daaih cing-nzengc nyei mienh, benx ninh nyei mienh, benx ninh cing-nzengc nyei mienh hnangv ninh naaiv cing-nzengc nor oc. Weic zuqc ninh se cing-nzengc nyei Ziouv, cing-nzengc nyei Tin-Hungh, ninh fioux mbuo cing-nzengc nyei. Se gorngv mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei, mbuo za'gengh humble, mbuo humble ourselves, bring our heart, okay, our need before Him, He will forgive us. He will forgive us unconditionally and love us unconditionally. Yiem mbuo nyei maengc, mbuo mangc taux naaiv, ih zanc naaiv mbuo yaac maaih douz ziec mbuo nyei mungv oc. Mbuo mingh taux mbuo taux juangv nyei ziangh hoc, duih mbiungc ziangh hoc, mbuo mangc, mbuo buatc maaih deix ndiangx nauv oc, yaac maaih deix baav ndiangx yaac mv nauv nzengc oc. Mbuo mangc se hnyouv daaih mv laangz, mbuo nyei mv laangz, mbuo mv diuh jauv naaiv nziaaux daaih daaih seix fih hnangv nyei, mbiungc daaih daaih liemh fih hnangv hlo nyei, zoux hnyouv mv diuh ndiangx ninh yaac mv nauv. Zoux hnyouv mv diuh ndiangx yaac nauv mi'aqv oc. Mbuo gorngv, ov, naaiv mbiungc daaih seix haic, nziaaux daaih seix haic, ninh buonc zuqc nauv mingh oc. Mbuo daaih maaic bun ndiangx mi'aqv oc, maaic bun ninh nauv mi'aqv. Mv baac gorngv mbuo mangc ninh, mangc ninh, okay, mbuo buatc ninh ndiangx nauv, mbuo gengh mingh zaah mangc nor, mangc nauv mingh hnangv dorngx oc, haaix nqanx wuov, mbuo mingh mangc nor, dongh norm ndiangx diuh ndiangx naaic, ninh nauv diuh naaic, dongh wuov deix sou nyei ga'hlen, sou ga'hlen naaic ninh mv nauv naaic. Mbuo mangc nor, mbuo zinh mangc nongx naaic, ninh daaih mv henv naaiv. Ndiangx latv nor oc gu'nyuoz, weic zuqc latv, weic zuqc maaih gaeng ngaatc zuqc gu'nyuoz oc, ngaatc zuqc ndiangx-fim fai ni, ndiangx gu'nyuoz oc, yiem ndiangx gu'nyuoz naaiv zoux bun ninh mv henv, mv henv oc. Yaac hnoi ngaatc deix ngaatc deix zoux ninh mv henv oc. Hnangv gorngv mbuo buonv orv mienh gorngv mbuo yaac samx mangc ndiangx nor, mbuo zueiz jienv ndau zuov mbopv fai oc, buonv njaih fai juov nzaih fai nor, mbuo haiz ninh woodpecker wuov, nyorqv ndiangx nyei naaic. Maiv mangc haiz borqv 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 hnangv norm horngz nyorqv naaic, mbuo mangc deix ndiangx mangc jienv mingh naaic, da'beiv diuh ndiangx naaic nyungc ga'naaiv nor nyorqv waaic nzengc oc. Gorngv mbuo hnamv gaax gorngv gengh maaih mbiungc hlo daaih, nziaaux hlo daaih, fih hnangv nyei gorngv norm wuov diuh ndiangx naaic mv maaih gaeng nyanc gu'nyuoz fim mv baac ninh mv henv naaiv oc. Ninh haiz nauv aqv, yiem ninh maengc oc. Mbuo yaac fih hnangv nyei, okay. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh oc. Mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh. Maaih ziangh hoc nziaaux yaac daic yiem mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc mbiungc yaac hlo gorx duih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih king, mbuo haih king, mbuo haih baang oc. Weic zuqc oc, weic zuqc mbuo gorngv oc, weic zuqc mbuo gorngv zuiz mv norm waac. Mbuo maaih zuiz norm waac. Maaih ziangh hoc mbuo hnamv daaih gorngv, ov, nor mbuo zungv zoux dorngc nyei oc. Dorh mbuo zungv hiuv duqv. Da'hnangv buatc ndiangx nor, mangc ga'nyeic maengx, gu'nyuoz zungv buatc gaeng ngaatc nzengc oc, ngaatc huv nzengc. Manc-manc mbengx, mbengx nyei bieqc daaih ngaatc, manc-manc ngaatc deix ngaatc deix, yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc hlaax jiex yietc hlaax, yietc hnyangx jiex yietc hnyangx. Se gorngv ninh daaih ngaatc gorx nziaaux daaih aqv, nyungc daaih aqv, daaih kingx mbaang mi'aqv. Mbuo yaac fih hnangv. Gorngv mbuo maaih zuiz, mbuo maaih zuiz, sometimes mbuo hiuv duqv mbuo zuiz naaic. Mbuo zoux zuiz mienh, mbuo dorngc zuiz mienh naaic, most likely mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux dorngc, mbuo dangh zoux jienv mingh. Mbuo haaix dauh fih hnangv nyei oc. Maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc, mbuo gorngv, mbuo mv hiuv duqv dorngc, mbuo dangh zoux jienv mingh. Gorngv mbuo hiuv duqv dorngc nor mbuo mv zoux, zeiz mv zeiz oc? Mbuo mv zoux. Mv baac mv deix dorngx naaiv mbuo zuqc hnamv, mbuo zuqc zaah mangc gaax oc. Mbuo zuqc zaah mangc gaax, dongh haaix nyungc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sienx fim, mbuo lingh wuonh hiuv nyei, mbuo mv horpc zuqc fai? Fai mbuo zuqc jaiv gorngv, ov, naaiv ok lorqc oc, naaiv ok lorqc. Mbuo zuqc jaiv daaih bun mbuo zoux jauv fai? Mbuo zuqc jaiv daaih yiem mbuo nyei hnyouv jauv fai bun mbuo ganh ov horpc nyei, horpc nyei yiem mbuo nyei maengc nor? Mbuo deix hiuv duqv gorngv naaic daaih mv horpc aqv. Weic zuqc naaiv mbuo hnangv deix mbuo bargain caux Tin-Hungh wuov oc. Mbuo caux Tin-Hungh bargain aqv, mbuo nyei oix nyei jauv naaiv oc. Mv baac mbuo nyei zuiz, mbuo nyei maengc naaic, mbuo hiuv nyei fai mbuo mv hiuv nyei fai oc, mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo dorngc nyei zuiz, mbuo za'gengh zuqc nyungc mbuo zuiz bun Tin-Hungh. Mbuo zuqc gengh nzipc nzingx hnyouv nyei nyungc zuiz bun Tin-Hungh. Mbuo nyei zuiz mbuo bingx mv bueix Tin-Hungh. Mbuo bingx duqv bueix mbuo nyei auv nyei, mbuo bingx duqv bueix mbuo nqox nyei, mbuo bingx duqv bueix mbuo nyei jiu-baang nyei, mbuo bingx duqv bueix mbuo hmuangv doic nyei, mv baac mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo nyei sienx fim mbuo hiuv nyei, mbuo bingx mv bueix mbuo ganh, mbuo bingx mv bueix Tin-Hungh. Hnangv nor naaic mbuo mv zuqc bingx, mbuo mv zuqc nyei. Weic zuqc Tin-Hungh ninh mv zeiz dingc meih zuiz mienh, mv zeiz dingc meih zuiz nyei Ziouv. Ninh mv zeiz zorqv meih daaih mbenc ziangx oc zuiz nyei dorngx bun meih yiem naaic, mv zeiz nor. Ninh mbenc nyei dorngx naaic longx nyei dorngx bun mbuo. Ninh mbenc ziangx guangc bun mbuo nyei hnangv. Hnangv nor mbuo mv zuqc nyei. Mbuo mv zuqc nyei, mbuo zuqc mingh tov ninh guangc mbuo nyei zuiz, leiz bun mbuo aengx haih benx cing-nzengc nyei mienh daaih hnangv ninh nor. Liuz mv gunv mbuo buangh zuqc nyei maengc, mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc nyungc ga'naaiv ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix nyei seix yiem mbuo nyei maengc, nzunc baav mbuo zungv haih kouv gau yiem mbuo nyei maengc, yietc douc yietc douc mbuo mienh nyei hnamv daaih, mbuo naaiv jiu-baang da'maaih hnyangx-jeiv oc, gauh lunx deix yie mbuo hnangv. Mv baac buangh nyei jauv haaix dauh yie mbuo duqv buangh, hnamv daaih mbuo duqv buangh gauh camv gauh gox deix naaiv. Mbuo nyei maengc mbuo ziangh duqv 30, 40, 50, 60 oc. Mbuo zaah gaax mbuo nyei maengc maaih norm hoc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo buangh zuqc kouv nyei yiem mbuo nyei maengc mbuo mangc gaax oc. Mbuo hnangv nzie cuotv norm ziangh hoc, mbuo hnangv paanx duqv jiex norm ziangh hoc, mbuo hnangv laamz duqv jiex norm ziangh hoc mingh oc. Mbuo zuqc ziouc Tin-Hungh nyei qaqv. Weic zuqc mbuo nyei zuiz fai ni, mbuo nyei maengc fai ni, mbuo zuqc tiuv norm dorngx fai ni, mbuo tov Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Never forget mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Mv gunv mbuo buangh zuqc nyungc fai, yiem haaix nor fai, mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Maaih norm ziangh hoc mbuo jiex duqv jiex norm dorngx nyei, mbuo nyei maengc aengx gauh longx jiex oc. Mbuo zungv hnamv taux nyei, mbuo zungv duqv zungv gauh longx jiex oc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac samx yietv zuqc ganh jiex, mbuo zuqc nyungc mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc tov Tin-Hungh guangc bun mbuo, mbuo se haih duqv zipv, zuqc zipv daaih. Se gorngv mbuo daaih mv nyungc mbuo nyei zuiz, mbuo mv tiuv mbuo nyei maengc, mbuo mv tiuv mbuo nyei fiem-fingx, mv tiuv mbuo nyei hnyouv oc, mbuo mv nitv Tin-Hungh, mv lorz Tin-Hungh, mbuo leih go jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh mingh, Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo ndongc haaix nyungc bun mbuo, mbuo mv haih duqv, weic zuqc mbuo mv zeiz cing-nzengc nyei mienh. Ninh mv haih bun mbuo ceix fuqv bun mbuo daaih zoux mv benx nyei jauv. Ninh se mv zeiz nyungc nyei Ziouv, mv zeiz nyungc nyei Tin-Hungh. Ninh se ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix njien-youh dongh mbuo oix duqv nyei naaic. Ninh ceix daaih bun mbuo benx ninh nyei mienh, cing-nzengc nyei mienh, dorh mingh bun ninh mbuox juv njang-laangc, mv deix mbuo duqv zipv, deix mbuo duqv zipv. Mbuo maaih ziangh hoc oc, dongh mbuo dauh mbuo yaac fih hnangv nyei. Maaih ziangh hoc laaix naaiv baamh gen nyei jauv, maaih borqc oc, maaih ging borqc daaih, maaih njaaux-zunc daaih, maaih duih borqc, duih mbiungc, maaih camv nyungc jauv daaih la'nyauv taux mbuo, hmuangx mbuo naaiv baamh gen nyei jauv, hmuangx doic fai ni, muoz-doic fai ni, mbuo nyei maengc fai ni, fu'jueiv fai ni oc, lorz gong lorz nyaanh nyei jauv fai ni, mbuo maaih zeqc naanc, maaih camv maaih baengc fai ni oc, maaih camv nyungc hmuangx gauh mbuo naaic, zoux gauh mbuo naaic maiv longx nzengc mi'aqv, maiv longx nzengc mi'aqv. Zungv mengh baeqc, yiem haaix nor yiem, mangc lungh yaac gorngv, mbuo gorngv mangc lungh yaac gengh hlang, mangc ndau yaac aiv oc. Mbuo nyei maengc gengh louh haic, gengh kouv haic nyei ziangh hoc naaiv, zoux bun mbuo daaih hnangv nor, mbuo daaih baeqv buatc sueih binc naaic, mbuo haih namx hnyouv taux Tin-Hungh gorngv, Maaih, Tin-Hungh aac, yie sienx meih nyei, yie sipv meih nyei, mv baac yie zuqc hiuv zuqc buangh deix jauv. Yie zuqc buangh naaiv oc. Zuqc yie zuqc hiuv zuqc buangh naaiv. Yie maengc zuqc hiuv ndongc naaiv mv benx ndongc naaiv kouv oc. Mbuo zungv haih guaix taux Tin-Hungh. Liuz mbuo mingh zoux nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, mbuo mingh lorz zuqc mv horpc nyei jauv mingh yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo duqv norm ziangh hoc naaiv, dongh mbuo buangh zuqc norm ziangh hoc naaiv, mbuo hnamv mbuo zaah mangc gaax, mbuo buangh zuqc kouv nyei. Mv baac gorngv mbuo haih diev, longc Ziouv Tin-Hungh nyei diev, longc Ziouv Tin-Hungh nyei noic caux jienv mbuo yietc hnyouv nor, mbuo hingh jiex norm ziangh hoc naaiv, mbuo nyei maengc gauh longx jiex, gauh maaih fuqv jiex, gauh maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo nyei before mbuo hnamv mangc gaax, mbuo nyei maengc naaic longx nyei oc. Longx nyei, mv maaih hnyouv. Dongh mbuo maaih mbuo nyei maengc maaih hnyouv maaih jienv longx nyei, zoux saeng-eix fai ni, mbuo saeng-eix longx jienv mingh, mbuo hmuangv doic fai ni, hnamv jienv mingh oc, maaih hnamv nyei jauv camv jienv mingh. Liuz mbuo nyei fu'jueiv ni doqc sou fai ni oc, mbuo nyei maengc longx mingh maaih haaix nyungc going good oc, maaih longx maaih longx jienv mingh hnangv. Mv baac dongh norm ziangh hoc longx nyei ziangh hoc naaiv, mbuo maaih sienx fim nyei ziangh hoc naaiv, Saadaan dongh norm ziangh hoc aqv, ninh ga'fiqv ninh nzauh mbuo haih zoux banh zeic. Mbuo haih zoux Tin-Hungh nyei banh zeic, mbuo haih zoux Tin-Hungh nyei njang, mbuo haih zoux mbuo hinc nyei hnamv bun taux naaiv baamh gen mienh duqv mangc, duqv hiuv duqv zipv Ziouv daaih baaix ninh oc, mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Liuz dongh norm ziangh hoc naaiv Saadaan gauh yietc fatv nyei dongh norm ziangh hoc naaiv, zoux taux meih mangc, baeng taux meih ndortv, baeng taux meih njiec oc, zoux bun meih leih go ninh mingh oc, zoux bun meih maiv qaqv mingh. Hnangv nor ninh banh zeic ninh qaqv se dongh naaiv hnangv. Mv dauh huaang orv nyei qaqv dongh naaiv, zoux bun mbuo mau, zoux bun mbuo mau, zoux bun maiv qaqv. Gorngv mbuo guei ziangh hoc mbuo nyei maengc naaiv, mbuo haih hnamv haic oc. Mbuo haiz mingh caux mienh nziaauc gauh camv jiex, gauh jienv jiex mbuo caux nziaauc doic, caux mbuo muoz-doic, mienh gorngv waac, mienh nziaauc, mienh naaiv mienh wuov oc, gauh jienv jiex mbuo mingh tengx mienh nziaauc ninh mbuo nyei, hnangv mienh bueix morz fai ni oc, mienh maaih zeqc naaic yiem ninh mbuo biauv fai ni, kouv yiem ninh mbuo biauv fai ni. Mbuo haiz, o, mienh, mienh bueix jienv morz naaic yie haiz kouv haic, yie maiv ziangh hoc nyei oc, maiv ziangh hoc tengx ninh mbuo za'gaux, maiv ziangh hoc tengx ninh mbuo nziaauc. Mbuo jiu-baang doic yiem nyei biauv kouv haic nyei, mbuo maiv ziangh hoc tengx ninh mbuo daux gaux. Mbuo mingh wuov naaiv oc, gauh jienv deix naaic, mbuo hnamv mangc gaax, naaiv se mbuo leih go Tin-Hungh nyei oc. Mbuo find mbuo nyei self, mbuo find other thing more pleasurable than do the will of our Lord Jesus Christ. That means we have wandered away oc. Mbuo leih ninh go mi'aqv. Mbuo mv mingh ninh fatv mi'aqv. Mbuo mingh nziaauc oc, mbuo zoux leiz-baaix, mbuo haiz mbuo yiem mbuo biauv haiz gauh yaauc, mbuo sofa gauh mau, mbuo nyei TV gauh yaauc, my game, sport, anything you wanna watch, better than sitting in Tin-Hungh mbenc ziangx nyei dorngx, bun mbuo ceng ninh nyei dorngx, duqv yiem ninh nza'hmien nyei dorngx, duqv zipv ninh hnamv nyei dorngx, gauh jienv jiex naaiv nor, mbuo leih go ninh mi'aqv. Mv gunv maaih ziangh hoc fai ni, mbuo jiu-baang doic fai ni, mbuo hmuangv doic fai ni, mbuo i hmuangv fai ni oc, zoux bun mbuo nyei hnyouv namx, zoux bun mbuo nyei hnyouv mun fai ni, it doesn't matter, okay, what reason it is. But if you are unable to come to make that step to come to our, daaih Tin-Hungh nyei biauv naaiv, come to our church to worship our Lord, daaih ceng mbuo ceng Tin-Hungh naaiv, mv gunv no matter what reason, meih daaih leih go Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv gorngv meih mv leih go Tin-Hungh, gorngv, o, mienh mangc yie mv faaux mueic, mienh zoux doqc yie, mienh gorngv mun yie oc, it doesn't matter, gorngv mbuo ni Tin-Hungh, it doesn't matter. Meih maaih hnyouv haih guangc mienh. Meih maaih hnyouv, meih mun jienv meih daaih taux naaiv, zueiz jienv naaiv, meih tov Tin-Hungh, Ziouv aac Ziouv, mienh zoux mun yie, Ziouv aac Ziouv, mienh mangc mv faaux mueic yie, Ziouv aac Ziouv, yie maengc mv benx aqv. Tov meih guangc bun yie, tov meih guangc bun ninh, tov meih bun qaqv bun meih hnamv yiem nyei hnyouv, bun yie hnangv haih zoux puix duqv ninh mbuo, horpc ninh mbuo, bun ninh mbuo haih bieqc taux, haih bieqc taux, haih bieqc hnyouv taux meih hnamv nyei maengc, haih zipv meih hnamv nyei maengc. Dongh yie zeiz nyei, yie gorngv yie se bouc zoux dongh ninh mbuo hnangv dorngx horpc, ninh mbuo mv bieqc hnyouv fai ni. Tov meih Zaangc Diex Tin-Hungh oc, tov ninh tengx mbuo, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo haih hnamv ninh mbuo daaih, bun ninh mbuo haih buatc mbuo nyei hnamv daaih yiem ninh mbuo. Mbuo sang yie naaiv daux gaux weic ninh mbuo, daux gaux weic mbuo ganh number one oc, daux gaux weic mbuo ganh, mbuo sang haih tengx duqv ninh mbuo, haih tengx duqv mbuo jiu-baang. Gorngv mbuo ganh guangc mingh naaic, mbuo daaih leih go Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh is always yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem mbuo nyei church, mbuo daaih lorz ninh always yiem wuov. Mbuo ganh leih ninh, mbuo mv haih gorngv guaix mbuo jiu-baang doic fai ni, mbuo nyei auv fai ni, mbuo nyei nqox fai ni, mbuo nyei muoz-doic fai ni oc, mbuo laangz zong fai ni oc, mbuo nyei maengc fai ni, mbuo mv haih guaix taux naaiv. We are the one who make that final decision, okay? We, mbuo nyei hnyouv, mbuo ganh mengh norm ตัดสินใจ naaic, we make that decision. Nobody else make that decision for us. We make that final decision yiem mbuo nyei maengc oc. Tin-Hungh yaac mbuox mbuo, doqc mbuo yaac hiuv duqv. Tin-Hungh yaac duqv mbuox mbuo. Ging-Sou yaac duqv mbuox mbuo. Mbuo zoux dorngc zuiz, mbuo maaih zuiz, maaih nyei dorngx mbuo mv oix mingh yiem nyei dorngx. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyei zuiz oc. Mv baac Tin-Hungh yaac bun mbuo duqv hiuv. Tin-Hungh nyei hnamv yaac bun mbuo duqv hiuv. Ging-Sou duqv mbuox mbuo, se gorngv mbuo gengh nzengc hnyouv nyei, Mbuo mingh nyungc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, ninh yaac za'gengh guangc bun mbuo. Se gorngv ninh gengh guangc bun mbuo, aengx zorqv mbuo aengx zoux baac cing-nzengc nyei mienh daaih. Hnangv jangx mbuo doqc wuov yiemc Ging-Sou nor, ninh se gorngv kungx guangc zuiz bun mbuo hnangv. O, yie guangc zuiz bun meih mi'aqv oc. Ndongc naaiv hnangv zeiz oc. Ninh zuqc aengx zoux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, puix duqv yiem, puix duqv caux ninh juangc jiex nyanc hnaangx, puix duqv caux ninh yiem yietc norm dorngx, ninh mbenc ziangx kungx cing-nzengc nyei dorngx aqv. Puix duqv cing-nzengc nyei mienh yiem hnangv oc. Dongh norm dorngx ninh mbenc ziangx bun mbuo. Maiv naaiv dongh mbuo gengh longx haic oc. Mbuo mangc Israel naaic, the Israelite, right? Tin-Hungh tengx ninh mbuo camv gorx-youz ninh mbuo nyei maengc. Buangh zuqc ziex nyungc kouv, buangh zuqc baeng daaih daix, maiv nyanc ngorc hnaangx oc, maaih ziex nyungc buangh zuqc daic jauv, buangh zuqc gamh nziex nyei jauv yiem ninh mbuo maengc. Tin-Hungh njoux ninh mbuo, njoux ninh mbuo, njoux ninh mbuo, tengx ninh mbuo cuotv oc. Tengx ninh mbuo cuotv, tengx ninh mbuo cuotv ziex nzunc. Mv baac ninh mbuo zuqc norm hoz norm hoz hnyouv ngaengc, mv muangx oc. Mv muangx mingh zoux jienv dorngc nyei jauv mingh, mv muangx zoux jienv waaic nyei jauv mingh. Mv gorngv kungx zoux waaic jauv, zuqc aengx zoux daaih baaic Tin-Hungh oc, baaic mbuo Zaangc Diex. Guaix zorqv ga'naaiv daaih zoux daaih benx gorngv ninh mbuo nyei Tin-Hungh, benx ninh mbuo Ziouv, maaih hnyouv gauh baaic jiex naaiv oc bun mbuo oc, maaih hnyouv gauh waaic jiex, maaih hnyouv oc. Mbuo nyei maengc mv baac sometimes fih hnangv nyei. Mbuo zaah mangc mbuo nyei maengc, okay, we reflect mbuo nyei life oc, mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc mbuo norm hoz, mbuo hnamv daaih mbuo hiuv nyei, mbuo dauh dauh mienh mbuo hiuv, mbuo duqv zueiz jienv naaiv, mbuo duqv zipv Ziouv zoux mbuo Ziouv naaic, mbuo duqv hiuv maaih norm ziangh hoc mbuo duqv buangh zuqc duqv zipv Diex Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh tengx mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo duqv zipv jiex naaiv, mbuo duqv buangh jiex naaiv. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo yaac maaih norm hoz oc, mbuo nyei maengc ga'longc ninh tengx mbuo daaih gengh youh daaih mbuo la'kuqv mingh, mbuo mingh zoux nyei jauv daaih oc, mbuo mv zeiz gorngv o mbuo zorqv mingh baaix mienv, mv zeiz oc. Mv baac mbuo zoux nyei jauv hnangv deix mingh bung ndau nor, hnangv deix mingh bung ndau mbuo mv muangx ninh waac, mingh gauh jienv naaiv baamh gen, bun naaiv baamh gen nyei jauv hmuangx mbuo m'nqorngv, maiv baamh gen nyei siang-doic hmuangx mbuo m'nqorngv, hmuangx mbuo nyei hnyouv, hmuangx mbuo nyei sienx fim, zoux mbuo ga'longh daaih zoux mbuo hnangv ninh mbuo caux ninh mbuo nor, zoux mbuo leih go Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv naaiv nor mbuo yaac zuqc gengh zuqc nzingc hnyouv nyei. Mbuo zuqc gengh zuqc nzingc hnyouv nyei cingx lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc nzingc hnyouv nyei oc. Mbuo zuqc nzingc hnyouv nyei gueic jienv wuov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Hnangv I^saa^laa^en Mienh naaiv, ninh mbuo buangh zuqc kouv gamh nziex ziangh hoc, ninh mbuo jangx zuqc ninh mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo. Ninh mbuo za'gengh da'nqaang lorz ninh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, tov ninh mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv, bun ninh mbuo maengc mv zuqc kouv, bun ninh mbuo mv zuqc gamh nziex. Ninh mbuo buangh zuqc janx-baeng daaih hoic ninh mbuo fai ni oc, janx daaih daix ninh mbuo fai ni, mborqv ninh mbuo fai ni oc, nzaeng ninh mbuo fai ni oc, ninh mbuo nyei maengc mv benx fai ni, ninh mbuo za'gengh oc, ninh mbuo za'gengh mingh lorz Ziouv Tin-Hungh. I^saa^laa^en naaiv mbuo mangc taux mbuo gorngv taux naaiv, I^saa^laa^en naaic hnyouv, mbuo daaih I^saa^laa^en Mienh naaic, I^saa^laa^en Mienh naaic hnyouv, I^saa^laa^en Mienh naaic Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo daaih Tin-Hungh nyei mienh fih hnangv nyei. Mbuo daaih Tin-Hungh nyei mienh fih hnangv nyei. Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh oc, Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh hnangv Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en naaiv, Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Gorngv Tin-Hungh mv ginv mbuo daaih nor, mbuo mv haih duqv zueiz naaiv. Tin-Hungh ginv mbuo daaih, mbuo se benx Tin-Hungh ginv nyei daaih mienh oc. Mbuo ninh mienh, mbuo dauh dauh yaac duqv zipv jiex ninh mbuo fuqv, duqv buangh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Fih hnangv nyei caux I^saa^laa^en naaiv, fih hnangv nyei maaih camv-nyungc yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo mv dungx la'kuqv. Mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, buangh zuqc ga'naaiv nyei ziangh hoc, buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc fai ni, buangh zuqc mbuo nyei gorngv mbuo nyei maengc dungx mbuo gorngv kouv jiex oc, mbuo ganh the lowest point in our life, okay? Mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo mv gunv mbuo gorngv, o, mbuo mv zoux dorngc nyungc, mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux dorngc nyungc, okay? That's not important. The most important thing, it doesn't matter you know you sin against God or you don't sin against God, but the most important, you are, meih gueic jienv nyei mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, tov ninh korv-lienh mbuo, tov ninh guangc mbuo nyei zuiz. Maaih deix baav mbuo zoux daaih mbuo mv hiuv, mbuo tov ninh guangc mbuo. Yiem mbuo nyei maengc tov ninh fuqv caux mbuo, tov ninh hnamv caux mbuo, mbuo hingh jiex yiem mbuo nyei oc. Maaih camv-nyungc nor oc. Maaih deix naaiv mbuo nyei mbuo gorngv oc, professional Christian naaiv. Professional Christian is those that say they are a Christian, right? Sienx professional, ninh mbuo daaih sienx Tin-Hungh mienh lauh aqv oc. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh lauh aqv, ninh zoux nyungc lauh. Mv baac ninh gorngv, o, ninh mbuo haaix nyungc ninh hiuv nyei, haaix nyungc hiuv nyei nor, ninh mbuo zoux nyungc hiuv nyei. Dongh mv deix naaiv, okay, ninh mbuo duqv zipv jiex Tin-Hungh nyei fuqv yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo duqv zipv jiex Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo maengc. Tin-Hungh duqv njoux ninh mbuo maengc camv jiex oc. Naaiv baac yiem ninh mbuo maengc. Mv baac maaih ziangh hoc naaiv mbuo gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh lauh mv deix, mbuo hnamv Tin-Hungh lauh mv deix naaiv, mbuo nyei hnyouv oc, mbuo nyei hnyouv gauh muonc deix oc. Maaih ziangh hoc mbuo haiz mienh zoux deix nyungc nor mv nangc puix deix mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo mv horpc mi'aqv, mv siouc mi'aqv, mv oix mi'aqv. Mbuo wander mi'aqv, mbuo leih go leih go mi'aqv. Mbuo turn away from our God, okay? We do not turn away from that person. We do not turn away from our church, okay? We do not turn away from, okay, our church family, but we turn away from God, okay? Mbuo hnamv mangc gaax, mbuo mv zeiz gorngv leih ninh mbuo, mbuo mv zeiz gorngv biaux ninh mbuo, mv zeiz gorngv simv ninh mbuo, mbuo simv Tin-Hungh, okay? Mbuo mv zeiz gorngv simv jiu-baang, mbuo simv Tin-Hungh oc, mbuo simv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, okay? Hnangv nor naaiv mbuo oc, mbuo mv dungx la'kuqv. Gorngv mbuo hnamv daaih gorngv mbuo zoux nyei hnangv deix I^saa^laa^en naaiv, ninh hnamv daaih ninh mbuo zoux, ninh mbuo zoux nyei jauv oc, horpc ninh mbuo nyei hnyouv. Mv baac ninh mbuo zoux ninh ganh bad worship oc, naaiv gengh waaic mbuo zaangc nyei jauv. Hnangv mbuo baamh gen nzuqc baav mbuo zoux ov, mbuo ganh gorngv mborqv gengh gorngv ov naaiv, zoux diuv lorqc, mv benx hnyouv lorqc. Ih hnoi mbuo daaih zoux longx duqv longx nyei jauv, mbuo dorh mv deix daaih bieqc mbuo nyei hnyouv nor, mbuo daaih mv fih hnangv nyei oc. Zoux longx duqv longx nyei jauv naaic, maaih hnyouv daaih houh siangx nyei jauv oc, right? Mbuo zoux longx duqv longx, okay. Daaih hnangv nor, ov, mbuo daaih zoux hnangv nor, hnangv nor nor, mbuo mborqv gengh mborqv gengh nyei, mbuo lorz jauv daaih jaiv zorc jienv zorc jienv, mbuo haih zoux, mbuo zeix jaiv jaiv zoux zoux jienv mingh zoux nyungc, goiv goiv jienv mingh lorqc nyungc, goiv goiv jienv mingh daaih puix mbuo nyei hnyouv. Puix mbuo, mbuo dorh mv nyungc jauv jaiv daaih puix mbuo nyei hnyouv. Deix nzunc mbuo aengx zorqv nyungc jauv daaih jaiv puix mbuo hnyouv. Zoux zoux mbuo camv nyungc jauv daaih jaiv daaih puix jienv mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo daaih zoux leih go leih go jienv Tin-Hungh mi'aqv. Leih go leih go jienv mv horpc Tin-Hungh nyei hnamv mi'aqv. Leih go leih go jienv mv horpc Tin-Hungh nyei eix yiem mbuo nyei maengc mi'aqv, okay. So hnangv naaiv nor, Tin-Hungh oc, God confront us. I know that God confront me and you also, okay. Tin-Hungh, okay, ninh za'gengh duqv heuc, maaih ziangh hoc ninh gengh duqv heuc taux mbuo nyei hnyouv. Yiem mbuo nyei hnyouv gorngv mbuox taux mbuo, okay, meih zoux naaiv mv horpc aqv. Meih mv dungx mingh naaiv fai oc, mv dungx zoux naaiv fai oc. Tin-Hungh ninh mbuox mbuo yiem mbuo nyei hnyouv mbuo hiuv nyei oc, mbuo nyei jiex jaiv naaic mbuo hiuv nyei, okay. Mbuo hiuv nyei dongh norm ziangh hoc naaiv mbuo za'gengh hiuv duqv gorngv mbuo mv horpc zuqc zoux aqv. Mbuo mv horpc zuqc hnamv deix jauv mingh aqv. Mbuo mv zuqc oc, maaih mv nyungc hnyouv, maaih ga'naaiv, maaih mv nyungc jauv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Norm ziangh hoc naaiv Tin-Hungh ninh heuc taux mbuo, mbuo leih ninh go oc. Mbuo lorz jauv mbuo mingh ganh diuh jauv mi'aqv. Mbuo mangc, yietc nzunc mbuo mangc step, make a step, small step, but eventually it become big step, became far oc, go mi'aqv. Mbuo caaiv za'biec mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo buatc faix, buatc faix mv baac gorngv mbuo daaih hungx jienv bung jauv caaiv jienv mingh, mbuo daaih hungx jienv go jienv mingh hnangv, leih go leih go jienv mingh hnangv. Mbuo yie buatc taux naaic, mbuo tov Tin-Hungh, okay, tov Tin-Hungh baeng mbuo njiec daaih, mv dungx bun mbuo nyei hnyouv mingh taux bung, okay, mv dungx bun mbuo nyei hnyouv mingh taux bung yiem mbuo nyei maengc oc. Yaac hnangv nor, weic zuqc mbuo mangc taux mbuo zaah taux mbuo nyei maengc, okay, mbuo zaah mangc gaax Tin-Hungh oc, ninh njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Mbuo buatc naaiv yiem Lomaa fienx oc, ninh mbuox mbuo, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo camv haic. Mbuo zaah mangc gaax oc, mangc gaax mv zeiz oc, ninh yaac njoux mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Ninh naaiv baamh gen hlo jiex henv jiex naaiv baamh gen. Saadaan naaiv lingc nyei oc. Mv baac mbuo Tin-Hungh gauh henv jiex, gunv duqv jiex Saadaan, hingh duqv jiex Saadaan. Weic zuqc norm hoc naaiv Saadaan ninh yiem naaiv baamh gen, ninh mv gaengh duqv yiem Tin-Hungh mbenc ziangx ninh yiem naaiv dorngx. Okay, he is not in there yet, okay? Weic zuqc Tin-Hungh mv gaengh daaih da'nyeic nzunc. Mbuo Ziouv Yesu mv gaengh daaih da'nyeic nzunc. Hnangv nor ninh maaih qaqv ninh zoux jauv daaih hoic mbuo oc. Mv baac mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc kouv nyei, mbuo buangh zuqc jauv. Tin-Hungh ninh njoux mbuo yiem Saadaan cuotv daaih, yaac njoux mbuo yiem daic nyei zuiz, daic nyei qaqv cuotv daaih oc. Weic zuqc ninh bun Ziouv Yesu bun mbuo. Ninh bun Yo^han, Yo^han 3 zaang 16 yiemc bun mbuo oc. Bun mbuo dauh dauh zanc mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo hingh jiex zuiz, hingh jiex daic, hingh jiex Saadaan, hingh jiex da'nyeic nyungc oc. Bun ninh bun mbuo, Yo^han 3 zaang 16 yiemc, yiem mbuo nyei maengc oc. Tin-Hungh za'gengh hnamv mbuo, okay. Ninh za'gengh hnamv mbuo dongh mbuo benx ninh nyei mienh. Mv zeiz gorngv mbuo sienx ninh nyei mienh oc. Ninh za'gengh hnamv mbuo dongh mbuo benx ninh nyei mienh, okay. Ninh yaac hnamv mbuo dongh mbuo sienx ninh nyei mienh nyei lorqc. Mv baac ninh oix mbuo se benx ninh nyei mienh. Ninh oix mbuo benx ninh nyei mienh, okay. Mbuo dauh dauh, okay, mbuo dauh dauh mbuo nyei maengc, mbuo zuqc longc daaih fu-sux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Maaih ziangh hoc, ziangh gen naaiv baamh gen ziangh hoc, gengh lengc jeiv oc, laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo maaih qiex tauv jienv naaiv, bun mbuo haih longc mbuo norm maengc, haih longc mbuo dauh mienh daaih bun ninh mbuox duqv njang-laangc, okay. Bun ninh mbuox duqv njang-laangc, zoux ninh eix oc, ziangh jienv mbuo nyei maengc naaiv, zoux ninh eix oc, bun ninh mbuox duqv njang-laangc. Za'gengh longx haic. Mbuo dauh dauh, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo benx nie, haih yangh jauv, haih maaih buoz, haih nyanc hnaangx. Mbuo daic ziangh hoc, mbuo nyei nie nzueic nie mi'aqv, weic zuqc mbuo daaih yiem nie cuotv daaih, mbuo nzuonx naaiv nie mi'aqv, nzuonx naaiv baamh gen mi'aqv oc. Mv baac lingh wuonh naaic yiem haaix daaih? Lingh wuonh naaic yiem Ziouv wuov. Yiem ninh daic, yiem naaic daaih, mbuo maaih maengc daaih. Mbuo nyei lingh wuonh, mbuo dauh dauh, mbuo zuqc goux longx, mbuo zuqc bun mbuo nyei lingh wuonh nzuonx mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu wuov hnangv, maiv haih mingh norm dorngx, weic zuqc mbuo se yiem ninh naaic daaih hnangv. Oc, ninh bun mbuo maaih maengc, ninh se ziangh maengc nyei Ziouv. Mbuo nyei maengc yiem ninh naaic daaih, mbuo haih maaih maengc, mbuo zuqc bun mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo maengc nzuonx mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu wuov oc.